Oye love. Oye ra. Oye se. Ẹmwẹ wẹ kpe mwẹ. Ẹmwẹ wẹ ya mwẹ miẹn uvbi yeghe. Oye baby. I ru ni ka wa rhie ikpomwi nuẹn. Ne u ya send number wẹ gu mwẹ, wẹ ne I ya setting call wẹ. Vbe ọnii ne uwẹ ru ni, mẹ ọnii mẹ vbe khama uwẹ wẹ mẹ vbe okpia ne obọ gbe, I will make you happy. Ne I ya rẹn ruẹ, I gha wa ru ẹmwẹ ruẹ, a miẹn vbene egbe te gu mwẹ sẹ, ọ ye ne u vbe kherhe kherhe la mwa ru. I gha tobọ mu uwẹ ghe, ya ya ghe foto wẹ, my darling. Heu, ọ do a ya mwẹ te iye mwẹ yeghe, udẹ mwẹ wẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Oye. Oye se. Odọ ni ya vbe ye na. Avbe kpọn sa, sa wẹ sẹ. Heu. Avbe BP vbe ya nọ te wa ha, yẹyẹ ne I ra di. Rẹn wa ghẹ vbe owiẹ. Ọ rhie de 102. Wẹ sẹ, awọ na kpa wa ru mẹ, ẹko sẹ mwẹ ọyẹnmwẹ, la wo. Enọ si ẹre na wẹ I ho ni tie wẹ, ne I a dẹghe ugba wẹ vbene ọ ya ye mwẹ, ọ i wẹ. Wẹ wo ẹvbo ko social media, wẹ so, wa gu okhuo guan, wẹ so, wẹ ẹvbo gbe aro, ma miẹn egbe vbe ẹvbo ni ma ye na. Ẹ ọ ya mwẹ wẹ ne ọ khẹke ne u la, ne u rhie alaba wẹ mẹ, ne I ya tie wẹ. But for this you have done, my darling, u regret me. Ọta ne imẹ ru ne imẹ vbe nọ wẹ, ọ i wẹ, I ya ye uhunmwu okhuo odọ, rhunmwuda mẹ gualọ wahala yeye. I khian mwẹ emwi ne I khian ya vẹ obọ rhunmwuda wẹ, emwi ne ọ ye okpia ghọghọ rre ugbe khọe. Ọ wa miẹn okpia na vbe ota ye ọkpa na rrọọ. Ọ na mu unu gie, ọ mwẹ emwi ne ọ ru kan. Ẹmwẹ na ne uwẹ tama mwẹ na, mẹ a rhie ne u ye unu rre vbọ ni. Ne I ya vẹ bua. I gha ta wẹ I te mwẹ ẹvbo vbe ta rhunmwuda wẹ, emwi rhọkpa i rrọọ. Ehẹn, iran sẹtin ye unu ta wẹ ne ẹdẹ na gbe si irẹn ma vbe ye egbe kan mẹ, oghe nọ. But ọkpa nọ, mẹ vbe uwẹ ya la mẹ ekhọe. Mẹ a gha re, mẹ ghi la owa mẹ. Ẹmwata ne u ru wẹ, ẹ gie ohan mu wẹ, ẹ gie ohan mu wẹ. Okay. Ọ ma do kha vberriọ. Ọta ne okiekie ne I khian nọ ruẹ. E glass wẹ na i rhie yan. Ọ wa vbe tọ vbe, wa vbe tọ vbe. Ọnii ọkpa I gie na, I ma rua o. But love wẹ a yi mẹ rua o, ọ ma vbe de emwi ne ọ rhia, sokpan ne iran ru kpokpo ne I ya khian. Ghee. Segbe, my darling. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ emwi ne ọ khian sunu. Wẹ emwi ne ọ khian sunu. I ma de eva do hẹn mwẹ ne I do a ta ọmwa na na rhunmwuda wẹ erha mwẹ wẹ ne I yan fọfua, ọ ye ogbe eva guẹ. I ho ne ima guan mwa kota nẹ. Ẹghẹ ne unu ya kpe ima vbe edian, I ma guan vbe ẹghẹ ni, I tie wẹ la wo. Ọ ma fian ẹro. Ọta ọkpa ni mẹ a vbe nọ wẹ, wẹ ku ye na ni ne imẹ tama wẹ a. Okay, no problem. Ọ fian ẹro. I kue yọ. Ọrọbosa o, ọrọbẹ o. I will talk to you later. I love you. All right. Ciao. All right. Bye-bye. Serious? You like it, distance relationship? Oye, see. Odaro odọ na. So, you want to be by, you want to just talk about it. Like, any more can be now. Eni mwẹ ọyẹ ne ọ yẹ, ọ de ne ọ ta. Ọyẹ ne ọ yẹ, eni gele wa fit wẹ. Ẹ o, gbogbo ni mo sẹ na, wa lu iwo vẹ, ma kpọn wa lu iwo vẹ khian. Ẹ, ma book taxi fare ni, ọ mudia khin nọ. Kene na ko si ni a dey tama, but ọ de wa mi, wa rẹ nẹ everything dey well now. Why do you number well so that? Ọma. Ọma ni tie ni. 081 540 333 62. Ọma na, no problem. Bye, cool. Have a nice day. Nice environment. Come. Eni a rre nu. Ebe wẹ na ọyẹn wa sẹ. Ya wẹ, iwẹ ivbi Ẹdo ya kita wẹ a gha ye, eno mu wa rrie wa kan. That's true. So wẹ ka sẹ ọgha yẹn, maybe later, later. Wẹ ti. Fẹmẹ o. Bo hian. Oh. Madam, wẹ na wa beg wẹ dẹrẹ. Na ka ka wẹ, so, I just, so, na wẹ ma o, ma do wa the chance ni mẹ, I can prove my love to you, okay, give you wa wẹ. Give you wẹ zẹ wẹ girlfriend mẹ. Na wẹ gui o. Ne I ka ghẹ ni, rhunmwuda I khian te wa kue wẹ iyọn. Ọyẹ. Ma. Anini. I dey come. Sister Osemena, already. Sister. Yeah, mi ni o. Iya ba, wa ibe ho na. Sister, ide ni attend to him now. When visitor. Ẹgẹ, mi ni o. Sister, like, date, ah. Oh, yeah. Ọ ma o. Sorry. Okay, okay. Oh, phone me. Zẹ ne I gha ta ẹbọ, u la, u ghi chance ne u ghi wa as my girlfriend. Don't worry about this, I can take care of you. Mẹ ma emwi ne a ta, I'm just confused. Ma emwi ne a ta. Confused. Enu miẹn mwẹ na, I'm not a fake person. Ya wa gele khama uwa in love, I gele wa love ẹ. But so, emwi mu wa fian ma rre ni, I'm not a scammer. Wa rre vẹ. Ọ ma ni ka ghẹ ni. Ka wa ghẹ nẹ, wẹ ikhuo a do ta wẹ na ka wa ghẹ nẹ. U ke do miẹn answer o. Ọ take you a years, iran ke rhie wan ni. dey hard you to open door. You dey do like say you dey fuck again for inside. Hello, baby, hold on. You don enter another room. Which one be another room? Sit down. See as your house scatter. Young boy, young boy wey dey Europe. See your house. See your house. Tomorrow you go. My brother, sit down. You go come my house, come dey tell me say, young boy, see your house. Hello, baby, na my friend o. See, see, see wetin you take dey go work. So wey put for here, make I help you scatter am everywhere. Wetin dey do you na? Ah, for guy, na this one, that don tire. Hello, baby. No, na my friend. You dey hear me? My friend just enter house. Yes, now. I'll call you back. A tie wẹ werriegbe mọ. Suẹmẹ, suẹmẹ, suẹmẹ. Mwah. Ọmọ ya tie wẹ werriegbe, ọse mwẹ rre line nọ. Ọse mwẹ rre do tuẹ mwẹ. I'll call you back, all right? Another one, another one, another one. Mwah. Ọmọ na, bye bye, ciao. Ramoski! Boy. Who dey be Ramoski again? Who dey be? As old as you be, still dey do. Oh boy, what to do? You are a disgrace to Rambo Fresh. If you see this babe wey I catch so for Facebook, oh boy. Wait, wait, wait. No tell me, wait. Na less dey, abi na grass? But you know, just be like say you go use spray for here. Na, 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 na. Na Naija, try be lean so grass. Show me the, okay, make we see. Oh boy. Come and show you. You no see am? This one na goddess now. You sure say na Facebook you for see this girl? Oh! No, this girl no dey Nigeria. Erriọ mẹ wa ye. Me dey tell you say na the girl wey I dey talk to just now. Guy, I tell you say no be this girl no dey Nigeria. Who tell you na your babe? You don do. This na epitome of beauty now. See the other one. Abeg, no talk again. This one na my bank alert na gbagam. See am. Guy, you don make am now. You see am? Wetin Benin dey call am? They say Omose. Omosegbe. Oh, Agbo go say Amaka. Oh. This girl too fine. You sure say this girl dey Nigeria? Na my babe for Facebook na. Lucky you. Guy, no be this one make me come abeg. Come, make we go find something to chop. Hey, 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 come, make we go. If na my house now, you go say na me go. Hey, come, come, come na the soup na cook na kitchen dey na. Come, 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 follow me. Come, come. This guy, you no dey give me, you no dey let me rest. Can't go. Iziegbe mẹ, vbe a ye wẹ ne I wa khẹ wẹ, I wa khẹ wẹ sin. Wẹ mu nene tore. Ah, I go straight to wa mu de ne ẹkpo ma dee. Wẹ zẹ ghi te mo ghi khian lu a rrie party. Ah, no wahala now. Okay. Okay. You said Oh, yeah. Is that? Okay. Ya, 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 ma. Ọna ne uwẹ ne wa sagiẹ, wa sagiẹ na kpokpokpo, vbọ sunu yi? Sẹ ya ma. Ya ma. Ebo na ni dọmwa mi na star. Oye vbe like ẹre nẹ. Ebo, ebo nọ ni khin. Ọ na vbe miẹn mu na. Star online nọ. Ah. Online. Online, u vbe mu. Wa vbe mu ọvbe online. Ẹ, Joseph nọ break wẹ heart 3 months ago. Ẹ, online ọ na vbe mu. Nǹkan na vbe mu ọnọ na. Oh yeah. Ah, sister. Ọghe Joseph, ọni gberra nẹ. Eh? This is a new chapter. New chapter na hin na. Eh, ọghe Joseph gberra nẹ. Ọ wẹ ta yi, ọ gha fi wẹ gbegbe kẹ ban. Ẹ so bu mwẹ a dee. Ẹ o, wẹ ya ye, ọna mwa, ọ mu egbe. Ẹ o, dey prove ọkpa ne uwẹ mwẹ nia wẹ this person is serious, is genuine. Sister, I gha mu vbene guy na love me o. Hey, vbọzẹ mẹ na do hama wẹ wẹ ọ like mẹ nẹ? As in, he like ẹ nẹ. He love a boy na, sister. Levba sẹ evba, ghẹ ne I khama prove nẹ. Ma vbe guan nẹ vbe video call. I dẹghẹ nẹ face to face ghẹ wa. Ẹ yahoo boy na, avbe yahoo boys nọ vbe Facebook, nọ deceive ikhuo khian. Sister, ẹ yahoo boy, e boy na, ẹ wẹ boy ye. Wa miẹn ọẹn. So fine and cute. Ọmọ mọ se. Ah, Jesus. Iya yọ wa vbe afọfua. Ọni wa sẹ wa ma. Mẹ wẹ wa like avbe boys ni ọfọfua. Jesus. Oye. Eso rre, wẹ ọ viọ obọ nuẹn. Ẹ kha ghe ọtuẹn ne ọ diọn ma bu wẹ dee. Irọ. Sister, uwẹ le rhunmwuda ne imẹ a? Oh, I want the best for you. Ẹ na bu wẹ dee na, ne u gberra ẹre vbọ. Ne u gba ko sọse. Ẹ gẹ ya. The guy is cute. He's cute. He's cute. Ọni wa nọ rre uwẹ. The guy is cute, so cute. Gba ko otọ. Ma, de wa wo mẹ. Hello. Hello, baby. Oye. Ko emwi ya vbe ye. Wẹ ma rely nodẹ, mẹ gha try mẹ te reach wẹ. Wẹ ma rely nodẹ na, mẹ gha try mẹ reach wẹ yo. I miss you so much there. Ọ khẹke ne uwẹ vbe ya, na vbe Facebook na. La try ne u rely so that ma te a guan ẹre ya. Iphone wẹ, your phone is bad. And I'll get you a new phone now. At least, yeah, te a gu wẹ guan ẹre ya now. Your pictures, my friends saw your pictures. Iran wa like the pictures. Ovbi a Jesse, imẹ na wa khọ wẹ. Babe, I dey my room. Don't wẹ lele chatting. Go do. Who you dey talk to? I no understand. You just call, you just like, you no see me now, you dey press phone. Oh God, Tracy. Ah. I dey see love, love there. Who be that one? Anikin. Okay, no matter now. The guy akpa ni that one, the guy is cute. As in, I dey fall deeply for this guy. Are you serious? I'm damn serious. You dey fall deeply for guy? Where the guy dey? Na Nigeria, na Kafanchan, na, I no know where the guy dey. Okay, na you no fall deeply. Me I see now, where the guy dey? I no understand. Enene guy ọre ẹvbo ebo. Ah, ẹvbo ebo. Okpono rre ẹvbo ebo, wa fall nana. Iye o. Wẹ, Tracy, I no understand you. Iran ni ya ru sokpan wa wẹ to vbe nọ wẹ ya fall deeply ne okpia rre ẹvbo ebo. Usọ ghẹ te iran mu wẹ yọ na, ẹ a vbe 419, a vbe yahoo. My brother, you know all those boys wey dey press now. All those boys wey dey press. Babe, they go junk you o. Tracy, zẹ vbene I ka tama ruẹ ban, e guy na ẹvbo ebo ye. Ẹ yahoo boy. Mẹ ma vbe trip ne yahoo girl, yahoo boy truly mwẹ nian. Eh? Abeg relax. A ye te na ta na wẹ, wẹ vbe Kevin, eh? Kevin River, your sweetheart, your love, your honey. Lahọ, sẹ vbe Kevin. Lahọ. Ah, ah. Ne I sẹ vbe Kevin vbe na ye na. Okpokpa na rre ẹvbo ebo i wa vbe nọ. Lahọ, wẹ ke ne uwẹ la miẹn uwu wẹ, wẹ a vbe ma mẹ, rhunmwuda avbe ẹkun imẹ na ya, ya hook. I gualọ ọmwa ne ọ rhie zẹ, I need a good massage. Avbe ẹkun na na. Iran lọlọ sotọ. Ọma. Wa wẹ mu Kevin. Ẹ ma vbe wa u diji wẹ, ọ mu Kevin, vbe Kevin ru. Ne imẹ, ọ wẹ I vbe so eni na, e Kevin o. Wa wẹ Kevin. Abeg, ọ wẹ Kevin wa sọ nia, ọmọ na, wa special. Ah, ah. Ọse mwẹ, emwi ọkpa ne I khian tama ruẹ. Ẹ ya de ye obọ 419. Ẹ ya de ye obọ Yahoo boys ghẹ iran wa play, obọ iran ye nẹ ghẹ computer obọ iran khin, iran play wẹ ọfo, ọfo, ọmwa wẹ wa to mwẹ. Ẹ ya de ye, wa mu ogie da phone. Ọmwa sẹ mwẹ to mwẹ, you are a gunner. Zẹ vbene I ka ta ẹe ba, e boy na ye vberriọ ni, ne evba sẹ evba Yahoo boy. I miẹn ọẹn face to face, ẹvbo ebo stage. U miẹn ọẹn face to face, ọ rre Nigeria na ya miẹn abi eke ne u na miẹn? U tọtọ gie egbe, ma tọ egbe ne vbe video call na. Hey, this one dey shock me o. E dey shock me. My friend don dey fell in love. La o, wọ vbe khọn mwẹ, wa ma mwẹ eke ne u na miẹn o, vbene mẹ wa rre emwa na egbe, mẹ ya wa mwẹ tiriri. Wa ma mwẹ eke ne u na miẹn, odẹ ni wẹ la miẹn love na. I need ẹre. Tracy, ọma, iye Kevin. Vbọ na wẹ Kevin ọma mẹ, I vbe miẹn Kevin ya wo, ọ gualọ property, ọ wa mu, ọ ghọ mwẹ gualọ, because egbe mwẹ kun mwẹ na ya. Ọ need ọmwa ne ọ gu iran lọlọ, ọ wa sotọ. Ma vbe, ọ sẹ mwẹ, wẹ na vbe nene. Iwinna mwẹ ma mu ẹmwẹ ọdọ ghẹ o. A tie ẹvbo yu ẹgbe. Ọma, ọma, iyọn nẹ, iyọn nẹ, iyọn nẹ, iyọn nẹ, iyọn nẹ. Ah, gu mwẹ finish nẹ. Ah. E love gele gbe gẹ na na. Iwinna ma mwẹ e na. Tracy, de emwa nọ sunu. Lare vbe owa ne u gia wan. Lare, a wẹ tua gbe. Ni lare. Hi, mudia nẹ o, ẹghẹ na gele wa dekun okpia na. Wa ma mwẹ eke ne u na vbe, because ẹkun mwẹ na ye kun, I need ọre, a o, wa ma mwẹ. Ah. Ọse mwẹ ni khama ni, iran khian bu ẹre guan. Hey, bros, I greet you. What are you here? Yeah, yeah, wa my sister. You wa mu si vbe kpo wa. Uwẹ sẹ, sir. Dọmọ. Ihọn, what are you here? Oh, yes, sir. Kpo, sir. Odọ vbe vbo? You wa mu si. You wa mu si vbe kpe a? Uwẹ sẹ. I greet you. Ẹhẹn. Uwẹ sẹ. Good to hear from you. Kọ, ọtẹn wa mu efo gu mwẹ, u khian gu mwẹ guan. I na wẹ, emwi ne ọ khẹke ne ọ na miẹn wẹ, ọ ma ke do a miẹn okhuo vberriọ ne ọ mu sẹ vbe owa nii. Erha ọkpa wa sẹ vberriọ, ọ mu sẹ vbe siga na bọ. Wa sa nọ. Ọ ghi roro totọ, ọ vbe kere vbe ya ọka. Ne ọ mu fun gie ne ọ si kọ ẹsẹ, ọ wu wẹ nọ. That's true. Ẹmwata ta. Ke another day, I vbe bẹghe wẹ receive some calls. Uwa, ọmwa ne ọ tẹn mwẹ gu all the time on video call. Ọ gie, ọmọmọ gie, she's so happy. Ẹ na vbe nọ, ọtẹn wẹ vbe sunu na, because ọ vbe kpẹ ne I vbe ya miẹn, vberriọ ọ ya dey happy vberriọ. So I'm happy, yeah, at least, na I vbe do bẹghe ọmwa ne ọ mobọ gu ẹguae vbe video call all the time, all the time. I na wẹ, ẹ vbe dọkpa, I ma rẹn ọmwa ni. So it's good to see you. Wẹ sẹ, Dọmọ. Wẹ sẹ, my sister. I greet you. Ko sẹ mo yẹn for me to see you. Ọ wẹ kpe vbe guarantee by guarantor. Ọ vbe nọ ye na. Guarantor na today by guarantee. So, your body may come when la ọtuẹn, ọtuẹn. Vbene I ya wẹ mwẹ, ọ gha gberra iye mwẹ, ma ya yi mẹ wẹ mwẹ, mẹ wẹ vbe erha mwẹ vbene I ya wẹ mwẹ. So, la wo mi ọkpa ni iran vbe iran wẹ kakabọ wẹ ne u la wo. Wẹ wẹ, eke ne I ye na, ọ ke rre ne uwa. Ẹko gie a we. Ẹhẹn. So, ọnii a te ya rhie ma wẹ vbene I ya wẹ mwẹ, so, ọkpa ni, ọnii khama wẹ, zẹ vbe ọtiẹn ne ọtiẹn unu vbe khin, ne u la wo. Wẹ rhie ẹtin ba mwẹ ẹtin, ne a ya gba ru ghẹ. Ọ ma do kha vberriọ, idobo zẹdẹ ọrọ ni. As far as wa vbọ ẹre, wa wẹ mwẹ gua, wẹ wa sẹ emwi hia ne imẹ, mẹ a wa gba ru ghẹ khẹ wẹ. Sokpan, wẹ vbe promise mẹ wẹ ọtẹn mẹ, wẹ khian ya gbe ibọ rhunmwuda ikpia ne ọ rre social media. Iran wọ ọmwa emwi gbe, dem dey put pepper for person eye o. Ne u la wowo, ne u ye obọ ne ọ ma ya muẹn. Dọghẹ faithful, trust, wẹ dẹ mwẹ issue. Ẹ worry. Mẹ wa rre your own side, I will be taking care of her. Ya wa baba everything. Ẹ khian fuck up, ẹ mess up. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. No wahala. Uwẹ sẹ kakabọ, uwẹ sẹ kakabọ. Vbe ọ ghi love ne ọ rrọọ wẹ, ọ ghi social media. Mẹ iran vbe yọ ghi mẹ na ya khama iran wẹ, a fi werriẹ vbe rrọọ. A lobọ obọ na ghe, a vbe lobọ obọ na ghe. Erriọ nọ. Rhunmwuda ose na ne ọ gu irẹn na, ọ rẹn ọmwa ogbe nẹ. Ọma, gu tọtọ gie egbe. No wahala, ọ wẹ nọ. Sokpan ne u do ru emwi ne ọ khẹke, ne uwa do gha sa yọ ne u do mu emwi wẹ. Ni wa, ni erha mwẹ vbe iye mwẹ a de vbe na. Ẹ na, no wahala, ma rrọọ. Hey, I greet you, dọmọ. Ẹ worry me, everything will be fine. Emwi na vbe a susu you aro, ma vbe understand. You always call me. Ẹ worry me, ya dey okay. Idobo rrọọ, she's safe. A gu ẹkpa ọghẹ. Mẹ wa vbe dey happy at least today. I vbe dey ọmwa ne ọ mu obọ, mu efo, mu efo, mu efo, ya gu guan vbe video call. Dọmọ, ọ ma ni mu efo nẹ. Ọ ma, u take care o, bye bye, u gha ko. Baby. My love. I miss you, my darling. I miss you too. Now, uta, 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 uta later. Wa wẹ ko tole gbe yi, wa wẹ ghẹ ne ma ya guan. Anybody no la la ya kiari. Ya khama iran ne iran rhie credit ye data. Wow. Ya khama ye data go fo. Wẹ sẹ. You understand? Thank you. So, I love you. I love you too. Sister, what are you from? All right. I'll talk to you later. Yeah, all right, later. All right. Take care. Bye. Love you. Love you too. I love you, Tokyo. Love in the air. Sister. Hey. Ah, mẹ wa ye ko ya mu mẹ. Yeah. Like, you know what? La sister bu mẹ. Sister. Eh? Sawẹse, de emwi ku nọ, na wọ serious. Ọkpa nọ bu ẹtin aro. Ẹdẹ ya mọ rẹ. Ọsẹ, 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 mẹ vbe ru. Mẹ sẹ ni. Ah. Ọsẹ, ọsẹ, ni mi ru. Asẹ wọ si ẹ na. Ah, te do ya wẹ ba. Ẹ o, a nọ vbe vbe a. Iye, egbe ko mwẹ nọ. Amazing sister. Oya, cut off. Oya, I say 100. Ii, eri uta. Oya. Ya ghe wẹ na. Bọbọ nọ na yi. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Imọto ẹbọ vbe gbe awọ, mẹ si 20 o. Ugu wa ru say 100. Mo se winna na ma isi. Labiẹ, wọ kpa fi. Ẹ, ọmọ. Iri owa, ahian. Egbe ko ne ya wa mẹ. Mose, la rre wa ghe lo fẹ gbe. Te gavana na rre wẹ phone. Okay. Sister, efo rẹ ni do owa. Uwẹ ya kan, efo rẹ ni do owa. Uwẹ ne efo rẹ. Ọdẹ. Ẹni na do tama wẹ. Ẹ, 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 Tibua. Musu na kọngbe. Ọ kọngbe. Ọ wan tẹgharre. Aremẹ. Ekuọmọ. Hello, baby. Ah, Larissa. Baby, ma kpọ sa. Yeah, I understand. Sawẹsi avbe nọ. Wọ fi ẹgbẹ mẹ. Ti a tu brother. Ẹ wẹ mẹ wo. Ah, you get it. Yeah, everybody's fine. Second. Okay. No problem, na later. Ma guan later now. Okay. Bye. Love you. Mose na, ọ gha tua gbe. Ọ tua gbe, sister. Ah, saka mọ rhie. Hey, bros, where you dey now? I dey that junction. I dey the traffic junction. Where you dey? I see you. Ah, abeg, abeg, wait for me, abeg, abeg, abeg. Gigi! Gigi, Baba! Gigi, Baba! Ade, wetin dey happen now? Nothing o. Man, see you, see your you too much. How you dey? Yeah, wetin dey now? Oh, but now you know wetin many, many things wey cloth cover. Our guy forget. Come with your enjoyment. With your enjoyment. See my guy. Enjoyment guy dey call you. Wetin happen now? Why you dey call me? Wetin? That thing wey I tell you for phone. Ah, so the dough. Really? Before 1 week, I go give you. No just too talk. Yeah, before 1 week, I go give you. Yeah, that one no be problem. But now, right now, you no dey with me. You follow me go back. Hey, Gigi! You too much. You be my man na. This something dey happen that I no fit help you. Which one? Ah, ah. Which one? Dem say na friend wey dey try, na another friend dey help. No, na this thing only you go fit help. That's why you be my guy. No worry, make we waka na, make we go. No shake it. Where the ATM dey now? I will go the other side. Abeg, abeg. I think we dey somewhere there. So how life na? You dey enjoy o. Man, see my man. Ah. Ami owa, la ni sẹ, ẹgẹ a dẹ gui, ẹgẹ a dẹ gui. Ọmọ na na ikun na wa ma. Wẹ mẹ like ẹzu wẹ, ẹzu wẹ tọn egbe egbe. Yeah. Lare! Hey, Mama G. Mama. Girlfriend mwẹ ni. Wẹ ke mọ kpa. Na ya mọ ni. That na my woman. That na your woman. Where una? Eh? Oh, why you wan come dey lose guard me now? No matter now. Mẹ lose guard wẹ. Yeah, babe. Wẹ kue wa ni arọ. Ayi nẹ. Ekia, ọ na fẹtọ. Wa lu ẹre. Ikpọla ye ni ama wetin happen o. Mama, forget that one. Na my youthful age I dey so. Ka wa lu ẹre. So I need to use am well. HIV rọ. Wa fi ikun were na, we na fi ikun were. Mama, why you have to be like this? No worry, after the Lord you carry. Very soon. You do now. Ah, oh boy, tell that. Ikun wa wa ri asi. Yeah, we go. Ikun. Mama, no be, abeg. HIV, just go down. Yes. This is your bread. My God. I feel it. I understand now. Vbene I ya gu wẹ guan nodẹ. Ọ vbe wa rrie wẹ. Of course you enjoyed it. Yes, I know. I know you enjoyed it. Yes, I do. Ah. Already, na wa hia ya wọ ni. Okay, wait to see. Yeah. It was sweet. Baby, let's not forget. Even though I see you, I see them. I know, I know. You're broke, eh? I'll send you igho later, okay? I'll send you money later. Ah, this evening. Ah, thank you. Kwesi, baby, I love you. Okay. Ne I wa ye rre na. The laptop. The laptop. Ọni emwi rhọkpa na, I will try as much as possible to bring a new laptop for you. You are such a darling. I love you too. Baby, of course, you know, me and you were cool now. I understand. A friend of mine is coming very soon. You can't beg me. I have my laptop in Emubo. Ọ si ne imẹ nẹ vbe ye uwẹ ku ye. Ah, come on now. Wẹ imẹ te ye uwẹ ku, eh? You know how much I love you. Anything for my girl, just to make you happy. Stand your phone, a phone wẹ vbe khian ma nẹ. So I want to get you a new phone. Ah, serious? Wa vbe phone vbe? Oh my God, you are such a baby. Ah, come on, baby, stop. I love you, Ese. I love you. You know how much I do that. I do anything just to make you happy. All right. Maybe I'm gonna leave you now, okay? I'll talk to you later in the evening, okay? Okay, take care. Bye-bye. Kiss, kiss. Ciao. Okay, now, I need this girl so much. Ha! Osanobua, ah, wow. Baba, rhie ebere ne a ya ye owa, rhie ebere ne a ya ye owa. Ah! Rhie ebere ne a ya ye owa. Ọ wa yan mwẹ ya mwẹ ukpẹ ọghe ogbodo gha nọ. Ẹ na ke miẹn okhuo vbe social media. Sagiọ na favour, eh? Hello, Sidion. Wẹ rre owa? Mẹ a sẹ evba ban khama okhan wẹ ne ọ gbe ma, ma kọ. At least, avbe ọse mwẹ ni vbe mwẹ okhuo na, gu mwẹ vbe a gele uwa ne mẹ ke le ma kọ. Ya sẹ evba 20 minutes. Hello, Rambo, na me. Rambo, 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 how many times I call you? Rambo, you borrow me money. You tell me say 1 week. 3 weeks don pass and you dey run from me. Rambo, I no wan vex for you o. Abeg, I need my money. And since then, I dey call you, dey avoid my call. Rambo, if I jam you for this Vienna, e go rare for both of us. Abeg. And I no wan, see, you know me now, and I no dey find person trouble. And I go comot friends, I go comot my friend comot for inside this matter. If I jam you, anywhere I jam you, e go rare for both of us. E go red. If you no know, I be upper pikin. Go ask. I no dey find people trouble. But this thing wey you wan do me now, huh? Anywhere I jam you, just get am for mind say e go rare for both of us. Abeg, I need my money. I need my money before people begin dey talk say Gigi don start for Vienna. Abeg, I dey do my own thing dey go. I need my pay. Abeg. Thank you. Bye bye. Tracy, working, we no have me again now. You ma understand. What's the thing na mumu gie? What's the thing na mumu gie? Wa change skin wẹ. Avbe egbe ne uwẹ i mu nọ ladian these days, like, mẹ ma ghi understand wẹ. Wẹ vbe gist mẹ, maybe you dey gist me, you just dey put me for one side. Mẹ i understand the way you ya behave here. We be friend o, no forget o. Tracy, I know we are friends. Ihe thing we really, you know that. Eh? Okay, let me tell you. Ah, let me gist you small. Ṣé one guy ni gha hama ni Romeo? Yes. Man, that guy dey try. That guy dey, he dey spend money o. As we talk am so. Hey, hey, as me dey talk so, eh, I don fall in love. In love e boy ni ne. Ọ ma ho wẹ e Facebook ẹ ma wẹ na mi gbe. Babe, why I wẹ? You love the guy. I love am. Now you see the dodge dey go chemist, I go dey collect money. Tracy, you no understand the word. I tell my boy, the guy, your guy, Romeo dey do everything. He dey buy this one, he dey buy this one. The guy too good. I love the guy. Ekeleke vbe iye ma gu wẹ ban. U ye je evba. Wa ya ru. Okay. Iyo, ọ ni onu la wẹ. I ya tẹlẹ nọ ni, iyo, a vbe Kevin yọ. Ẹ, a mọ, ọ ghi Kevin. Ekene Kevin a, e Kevin egba kan yọ fo, ọ gha rhie amẹ yọ. Ọ gha ya rra rrọọ, wọn kini ne ya mu mẹ. Eni ya mẹ ghe. So, ukpọn nọ, I te gualọ vbene I ya wa Kevin egbe rre. Eh, Kevin, a wa gba kan yọ, bẹbẹ tọ ni, ọ wa gba kan yọ. La mi sẹ. Isalobua, arara roro. Ovbi Iyore mẹ, mẹ ni dey love you now. Imẹ wa love you, eni ya vbe gu mẹ, mẹ vbe da yi. No be this your yansh wey dey lingo so, me wey carry front, I no dey see where you for dey see am, teach me road. Abeg. Ah. Mẹ vbe gualọ ne ọ ya gba kan yọ. Ije mẹ, ah, oi, ije Kevin. No wonder you no gree leave that boy. See, I dey try to just leave Kevin, but I ma rẹn egbe wa gu mwẹ, because vbene Romeo ya plan birthday mwẹ na. Babe, my birthday go carry o. Abeg dey go, dey go, hey, dey go, abeg dey go, dey go, no dey agree me, dey go, you pass me, abeg dey go. Abeg, come over here. Abi me I go do one thing for Kevin, me I go Kevin. I blame you. Ah! Yeah! Come over here, John. All your nyash, Kevin don ga. Babe, eni na ya fẹfẹ ne guy na gbele wẹ o. Romeo do this one, Romeo do this one. Where I think? Dear me. Ọ ma e ta ni hia ni mẹ zẹ vba ni. I ma e date na. Eh? Emwi ne ọ ru nuẹn bun gbe nẹ, ẹ a rhie irẹn. My sister, ẹ a rhie irẹn. Swear no good for body. If you know say you no go fit wait, you no go fit do am, abeg, this boy too dey try for the money wey dey send for you o. Babe, you try understand. I love this guy. A guy na rre baba na, what's any here na mi o yi? Eh? Ọ kha wẹ a marry mẹ. It's free. Are you sure? Of course. Why ti see Kevin? Why ti see Kevin? Omo for here. I take off your that Kevin yo. I no dey get your point. What about that guy? Come here. I go teach am. You be bad girl. Teach am. I'll teach am. Na so, na so, na so. Ah ah. What are you saying? Everywhere good, you no cook. I dey hungry. Eh? I no cook. I'm hungry. I go check. Go. Go check. Abeg, I buy one biscuit for my, no touch am. My aunty go ya kill you, yeah. Wow. Iran wo? Ibalọmọ.